Ada lang mi. Are Shillong, oke, bang, ta cho. Inglongkiri ahavar arat thurpak pen labangso atovar keheno aputhak kachesong nangkok alamthe abang lalo. Chiklo jon thom jonphli la barla apor lo pulo tangte lo kecharli osomar kedam kevang kasiksak pen chenglok keso ke-un-e atum kedam kevang hospital kechepon ta pen ana kesung chechak nanglo. Laso angbong pen ilitum la quarry kekhuli atum pen chenglok ladak tebokhet Inglongkiri pen tebokhet tame la Paras Stone Crusher Company atum aphan tame itum pachinilo. Labangso atovar akeheno pen an rat atum kesung kachechak nangpo nanglo. Lasi labangso aputhak nanglitum ahin pen tovar cheselam pamenon pu nelitum pen an kepachini ta dolo. La pachinidet pen angbong aphi sitame nelitum aphan la tovar kemesen nang semar pipedet ajok pini labangso angdeng tovar kerangkhap pen kachesong abang nelitum abang pini pen arjap pon nangkoklo. Lasi nelitum labangso ahavar arat do-an abangke labangso tovar mesen chebonai netik abangke nelitum abangke laso dumper haihui abangke arlong dumper kepon kechelat abangke nelitum abangke pachelat longlelo pusi nelitum ahin pen abangke pini pen abang ladak rat do-an thurpak pensi isi kacherai ponlo. Labangso arlong kevan abangke lake Kangthilangso pensi quarry pensi arlong kehelat kevan va. Arlong kevan ningkan pho therok ne dolo bo. Tame barla apor abang pulote la-an sose akeheno laso abang chetheklong athe becheng ahut pulo tangte tovar la-an sose keheno chetheklonglo. Lasi ilitum kadokave arat tame chinilo, ilitum Karbi atum si keklem saide. Si alanglitum keklem kedam along nelitum kepatikuk doji, kekham khe doji laso alam abang kave. Tame alanglitum inut banghini a businessman atum ale kecho-en pen rat atum aphan abang pasung sedet nangji pusi nelitum abang mathada. Lasi lahai a quarry forest a revenue pensi Karbi Anglong tame a revenue longbomlo pu kadokave to rat atum chinilo. Tame alanglitum sitame lahai along langdun chari nangji pusi nelitum la forest department atum aphan tame choningri. Athe tovar langdamlo pulo tangte mo pen nanglitum reporter atum tame theklonglo. Gari motor kachelat abang ke aphi alam lo, ikeng pen kedam anta kepatikung pon lasonsi nelitum chetheklong. Di road abang ke lake hala konatlo hala Parokha la Parokha pen la ha Kangthilangso anlo bon la pa PWD road puri ke. Tovar pavang long nangne ma? Tovar letik dumper pavang long nangne ma? Tovar cheselam letik dumper pavang long nangne ma? Choklo bo. Oh, la karlu. Ayon keding tu ning ko la karlu ta. Amrang hula dak kok et an la pu pine ya ne. Tane pui buko ko. Dak kok et. Oh, la pu ko pu ko la. La dek ko lo sang. Akni hati. Ron ne ning dok be. Bang aphan. Bang chini ne tumut. Bang ha ba chini jam. So atovar kerangkha nangkok abangke nelitum ladak Inglongkiri Hingso Terang arong laso atovar helat put Kangthilangso pen laso a-quarry arnivang ajo phirlo setame laso arlong a-dumper kehelat pen ajoine itum labangso Inglongkiri Dingso Terang arong arat atovar keheno, nelitum labangso kechechak dor ajoine si pini nelitum labangso atovar rangkha nangkoklo. Lasi labangso akesung akeboi kadokave nanglitum la news through pen nanglitum ta nangtheklonglo. Lasi nelitum labangso atovar bangpak le labangso asai choklem pusita labangso business klem pusitame nelitum aphan labangso atovar nangpamesenji aphansi nelitum labang Inglongkiri Bingso Terang arong arat nelitum choningri ponlo la news through pen ta. Lasi jongsi labangso atovar jongsi nangpamesen siti ke nelitum labangso atovar ke nelitum abang ke rangkhap thip verji. Lasi alanglitum pini nelitum labangso kechenglo labang jongsi nangtum jongsi labangso atovar nelitum aphan laso akesung nangpapleng pleti ke nelitum labang ke ingtonte. Lasi laso akechesong ke nelitum abang ke pini pen kechenglo. Lasi nanglitum bangpak le labangso ako-ari klem pusitame labangso atovar rat mo kesung phodetji aphi ilitum labangso kesiksak dokok na pusi nelitum non chini pensi nelitum la-an akesung tame nelitum labang ke laso atovar theklor pen nelitum labangso atovar rangkha nangkoklo. Pini thong atum kata vang, tumon vang, bote mo thong dun la punu dun na, punu ma. Vang te, vang te liang cholo. Son tovar nek si lason si van rong ni yo. Ta tovar pilo bo lake. Tovar pilo anta. Ta ne hidi son si benek le yo. Hidi atovar nangnak lo de. Tovar nangnak lo si van rong lo si. Tovar ke kosok an heng lo. Ave pin lo hidi ateng lo sok edet melu lo he. Sok edet melu lo de. Chalo. Hoi.